Aengx mingh jiex daaih naaiv, daaih taux nyungc deic-bung, mbuo oix mangc haaix horngh haaix hinx, oix mangc hungx ndongc haaix yaac buatc, oix mangc guai ndongc haaix yaac buatc, oix mangc a'mangc ndongc haaix yaac buatc, oix mangc nzueic ndongc haaix yaac buatc, oix mangc faaux taux gu'nguaaic lungh yaac buatc, oix mangc taux ndiev koiv ndiev, janx hnangv nor yiem hnangv nor nyanc yaac buatc. Ziouc dingc seix zaangc. Mbuo mienh naaiv cuotv seix daaih, ih zanc naaiv buangv lungh ndiev aqv, mv gorngv hnangv ziouc dingc lorqc oc. Faaux maaih norm phone liuz, meih mbuo dongh mv gaengh duqv buatc deix, mbuo gunv konv kuav lorz mangc daaih hnangv yie gorngv nor, da'laaix mv duqv dangh meih ziux se daaih mv haih paan mv haih buatc hnangv. Gorngv mbuo dangh jienv meih ziux nyei mienh nor, mbuo haih paan haih mangc nor, ziouc dingc lungh ndiev seix zaangc. Nzunc naaiv, buatc mbuo naaiv fungc ndongc naaiv nyei hngongx. Maaih deix buatc hngongx wuov deix nor, mbuo yaac haiz longx hnyouv nyei, mbuo yaac haiz longx horpc hnyouv puix zuqc mbuo yaac buatc zungh guai deix mbuo yaac haiz, gengh haiz yietc hnoi yaac mv oix ziangh, yietc muonz yaac haiz mv oix ziangh oix daic aqv. Zoux haaix nyungc? Yie hnamv aengx ndorqc mingh hnamv nzuonx daaih gorngv, o, mbuo hngongx nyei, hngongx baac sen daaih hngongx longx nyei, mv maaih, mv qiemx zaeqv liuz, mv maaih mienh hnoi daaih ngaengv gaengh lorz zaeqv, mv maaih mienh cing wuonh yaac mv cuotv gorngv dauh lov naaic, ninh gaanv nyei zaeqv oc. Dauh lov naaic qiemx yie mbu'ziex mbu'ziex ninh mv jaauv yie, yaac mv haiz jiex. Mbuo zorqv daaih hnamv hnangv naaic nor se daaih haiz aengx kuh yiem aqv. Mbuo yiem mienh seix zaangc yiem ndiev naaiv, yie hngongx nyei baac gorngv taux yie tengx mienh gaatv zaeqv nyei ziangh hoc, yie gaatv zaeqv naaic, yie, mienh mv hiuv duqv yie, mienh gorngv naaic yie gengh yietc deix mv maaih gengh jomc diex, mv maaih, maaih ziex daaih gaatv zaeqv nor. Yie gaatv zaeqv naaic yie maaih 10 cin nyaanh, yie mingh gaatv 5 cin meih mbuo nyei oc. Yie tov dangh tengx dangh yie, yie gaatv 5 cin. Nzuonx daaih biaa hnoi, yietc hlaax nyieqc fai ndaamv-hlaax nyieqc, gorngv meih mbuo ziouc jiepv zeih daaih oix longc ni, ndortv naanc nyei ziangh hoc ni, jiepv zeih daaih maaih haaix nyungc sic daaih oix longc, mbuox yie, yie daaih aengx zorqv duqv cuotv daaih aengx bun meih mbuo nyei oc. Mv zeiz gorngv yie yietc norm mv maaih yie daaih mingh gaatv zaeqv lorqc, yie mv zoux norm hungh tauh. Yie hngongx nyei baac yie zoux dongh yie oix, dongh yie hnamv daaih ok nyei, hnamv daaih yiem naaiv lungh ndiev naaiv mbuo yaac zoux nyungc yaac duqv naaic oc. Maaih deix mienh gengh mv maaih se gaatv zaeqv fai maaih nyei nor bieqc mingh gaatv nduov mbuo, fai hnangv nor yie mv hiuv deix jauv naaic. Yie ganh nyei nza'hmien buonc naaic yie gorngv bun mbuo muoz-doic hnangv nor hnamv. Yie gaatv naaic yie maaih protect ziangx nyei, yie gaatv 10 cin nor yie maaih 15 cin. Ih hnoi yie zorqv 10 cin jaauv mbuo, yie maaih 5 cin yie ziouc maaih longc nyei, yie ngorc maiv daic. Mbuo mv zuqc nzauh yie. Mienh gamh nziex buatc yie mingh gaatv zaeqv haeqv ninh mbuo gamh nziex, da'lov hungx gaux daic, liemh gong mv haih zoux hnyouv naaic gorngv daaih gaatv zaeqv gaengh lorz nyaanh. Mbuo mv bun yie yaac mv dangx hnyouv. Mbuo bun yaac longc. Gorngv ziangx juqv hlaax nyieqc oc, juqv hlaax nyieqc, gorngv yie daaih mv maaih hnyouv lamh zoux nor, yie buo hlaax nyieqc yie zungv dorh mingh jaauv mbuo, ih hlaax nyieqc yie dorh mingh jaauv aqv. Gorngv daaih maaih haaix nyungc daaih aengx kangv korc yie diqv dien nor, yie aengx longc gengh taux norm juqv hlaax nyieqc mingh. Gorngv jiex ninh juqv hlaax nyieqc haiz yie mv bun liuz nor, mienh muoz maaih deix nzauh lorqc, mbuo nzauh baac yie aengx gorngv longx nyei bun mbuo oc. Mv gaengh nzauh, cuotv dangh nyaanh mv gaengh nangc mbienc. Die, ziex hnoi yie duqv yie daaih bun meih mbuo nor. Yie nyei a'leiz naaic yie hnangv naaic nor oc. Yie nyei mienh aah, yie mv zeiz gorngv yie mv jaauv, yie jaauv nyei. Mbuo mv dungx nzauh gorngv yie qiemx zaeqv, yie mingh gaatv zaeqv daaih yie zaeqv jaauv mv sung naaic mv maaih. Nyaanh naaic yie maaih, yie maaih gauh camv, yie maanc gaatv gauh zoqc deix zaeqv, mbuo oix longc yie daaih jaauv sung bun mbuo nyei. Yie naaic yie hnamv hnangv nor, mienh hngongx mienh yie mbuo naaiv daaih hnangv mbuo gorngv nor, diex maa yaac hngongx, mbuo yaac hngongx gamh nziex sic, mbuo mv oix caux mienh gorngv nyungc. Mienh hnangv mbuo yiem mbuo loz-hnoi oc, mangc jienv mbuo nyei sic mbuo hingh, mienh zatv mbuo njiec yaac maaih. Mbuo mv maaih muoz-doic, mv maaih zinh nyaanh, norm ปัญหา cuotv daaih aqv. Nyei ong-zeiv mbuo, maa mbuo, mbuo ziangx mbuo yaac mbuo cuotv seix zaangc ndiev naaic, mbuo zuqc zoux hnyouv faix wuov, gauh longx hnyouv hlo. Mbuo mv dungx gorngv haaix nyungc. Hnangv zanc naaic mienh gorngv doqc bun mbuo oc, hnangv Janx-Beiv taux gorngv, Janx-Gaux waac ninh gorngv fuck you nor, fuck you gorngv aiv meih nor, mbuo gorngv welcome nor, fuck you gorngv welcome nor, bun ninh mbuo oc, ninh mbuo gorngv naaic mbuo duqv mbuo guai mbuo hngongx, ninh mbuo longx hnyouv deix mbuo. Hnangv haaix zanc mbuo mienh waac gorngv, yie daix meih aqv. Nor yie gorngv, laengz zingh oc. Mbuo mienh naaiv, seix zaangc naaiv, yiem naaiv lungh ndiev naaiv, mbuo mangc, naaiv mienh gorngv 10 norm mbu'ndoqv naaic, donx dieh maiv nzoih. Cingx daaih haih maaih guai, maaih hngongx, maaih nzueic, maaih a'mangc, maaih waaic fangx, maaih haaix nyungc maaih nzoih. Loz-hnoi ninh meih dauh ong nor, ninh gorngv ninh maaih benx haic aqv. Ninh heuc Jiem Zinh Suonh. Ninh suonh nzengc aqv. Haaix nyungc ninh maaih nzoih nzengc aqv. Ninh maiv jouh mienh aqv. Ninh gorngv duqv waac-maux aqv nor oc, seix zaangc naaiv. Nzunc hnoi naaiv, zoux mingh zoux daaih aqv. Ninh nyei dungz naaic njiec dorn naaic, mv maaih dauh dungz gouv oc. Haaix dauh biaa juqv dauh dungz nyeiz njiec dorn daaih yaac mv maaih dauh dungz gouv, kungx dungz beiz hnangv. Heix, nzunc hnoi naaic, nzunc naaic ninh dungz mv haih njiec dorn oc, nzunc naaic. Mingh laangz zaangc wuov, mienh laangz zaangc mienh tov mienh dungz laangh daaih saeng ninh dungz nyeiz oc. Nzunc naaic mienh muoz daaih, laangz zaangc mienh daaih gorngv, meih gorngv meih maaih, meih benx haih aqv. Meih mv jouh yie mbuo, haaix nyungc meih maaih nzengc aqv. Zoux haaix nyungc aengx daaih lorz taux yie mbuo dungz laangh. Ninh gorngv ninh maaih biaa dauh juqv dauh dungz nyeiz njiec dorn daaih mv maaih dauh dungz gouv, kungx dungz beiz hnangv. Ninh mienv naaic gorqv haih สืบสวน, mienv gorqv haih mangc ninh yaac gorngv waac ba'laqc maux haic, gorngv waac ba'laqc jiex ndaangc zuqc mingh. Ninh ganh haih haepv benx haih benx hnangv nor. Ninh dungz zoux haaix nyungc juqv dauh dungz nyeiz njiec daaih yietc dauh dungz gouv mv maaih naaic. Mbuo mienh seix zaangc naaiv daaih hnangv mienh gorngv nor, maiv dungx gorngv doqc bun doic, gorngv doqc bun doic daaih ninh gorqv daaih maiv yaauc. Mbuo mienh naaiv, mv gorngv guai mv gorngv hngongx, gorngv meih guai meih ziex nauc yie, mborqv yie, zoux doqc bun yie, la'gorngv mv haih buangh yietc dangh aqv. Njien-youh haic. Dinh hnoi zoux mingh zoux daaih lungh ndiev yietv guinh mingh guinh daaih oc. Hei, nzunc hnoi yie maaih nyei haaix nziaauc doic, yie nyei haaix nziaauc doic, meih haaix nziaauc doic, aengx heuc daaih aengx buangh doic yaac nzunc hnoi aqv. La'gorngv mv haih buangh yietc dangh mbuo gunv zioux zoux aqv nor. Yie la'gorngv mv haih buangh meih mbuo, oix hemx nyungc hemx, oix gorngv nyungc gorngv aqv nor. Maiv duqv. Meih gorngv jai zorng, jaa zorng, mv haih fangx buangh hnangv. Haaix dauh yiem, haaix norm zorng yiem haaix yiem haaix aqv oc. Mbuo mienh naaic haih fangx buangh nyei heuc mv dungx gorngv doqc doic, mv dungx mangc guai, mv dungx mangc hngongx faaux mueic, hngongx mv dungx mangc guai mv faaux mueic. Laanh tengx laanh. Hnangv naaiv nor cingx daaih njien-youh baengh orn. Muoz-doic aac, zoux duqv orv oix zuqc maaih diuv fungx cingx daaih zeiz gorngv nyanc orv nyei ziangh hoc oc. Cingx daaih zoux gong yaac gengh duqv nyaanh. Zeiz nyei. Taux maiv tengx gorngv loh. Gorngv nyungc mbuo deix nor mbuo zoux jienv mbuo gorngv dingc mbuo nyei gouv aqv. Yie naaic meih, meih dau hnangv, gorngv meih maiv naaic yie niaa. Yie oix naaic meih gorngv, dinh hnoi mbuo jiez gorn daaih gorngv, mbuo muoz-doic yie mbuo naaic, dinh hnoi yie naaic auv, loz-hnoi, mv gorngv loz-hnoi lorqc deix, loz-hnoi yaac zeiz nor maah, gox nyei zanc nor lorqc. Zoux haaix nyungc yie buangh ninh naaic yiem haaix daaih, hnangv haaix nor daaih, ninh haiz yie gorngv nyungc waac ndongc haaix doqc bun ninh, ninh ndongc haaix youx, hnangv haaix nor. Mbuo mienh seix zaangc yiem ndiev naaic, cin-maanc duqv gorngv daaih hnangv jiex gorngv nor duqv gorngv doqc. Gorngv doqc ih hnoi meih aengx caux jienv aengx duqv aqv. Meih gorngv meih mv oix longc wuov m'zing maengh mienh, dih hnoi meih buangh m'zing maengh mienh. Meih mv oix longc wuov maaih mbu'zorng mienh, meih daaih dih hnoi meih daaih duqv maaih mbu'zorng mienh aqv. Mbuo mienh naaiv cin-maanc mv dungx gorngv doqc, mv dungx ki mienh, maiv dungx gorngv seix zaangc naaiv. Mienh hiuv mbuo longx zunv, mbuo mienh maiv maaih dauh dauh gorngv dunh yunh wuov, ziepc muoz ndoqv donx dienx nzoih liuz naaic, cin-maanc mv dungx gorngv haaix nyungc. Gorngv nyungc oix zuqc hiuv duqv gorngv wuov zanc mbuo lunx nyei ziangh hoc, mv gaengh hiuv duqv mv deix jauv-dauh longc meih nor, maaih gorngv nyei lorqc, maaih zoux doqc nyei lorqc. Meih gorngv doqc yie, gorngv doqc meih maaih lorqc, meih hemx yie, hemx meih maaih lorqc. Yie mv zeiz mienh aah, yie cuotv seix daaih yie mv gaengh duqv mborqv jiex jaaix caux mienh aac, yie mv mborqv jiex oc. Gengh mv maaih oc, mborqv jaaix jauv. Maiv gaengh mborqv jiex jaax. Mv zeiz gorngv wuov mingh zoux baeng mborqv jaax oc. Caux doic gorngv horpc gorngv daaih mborqv jaax naaic mv maaih yietc dangh. Doic hemx yie gauh camv, yie hemx doic gauh zoqc. Yie naaiv hnangv nor, maiv hiuv duqv baac daaih. Laengz zingh gorngv mbuo cuotv seix daaih maaih naaiv fing maaih sokv ziux jienv. Yie youz lorqc, baengh orn nyei muoz-doic aac, mbuo mv dungx nzauh sung. Mbuo haaix dauh yaac daaih Iu-Mienh dorn, gorx ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv. Naaiv deic-bung mv maaih ndiangx-gorn, mv gorx ndiangx-gorn mv nyanc ndiangx-dueiv aqv. Daaih ga'janx maaic gong, duqv nyaanh daaih liuz, nyanc hnyouv mbuo maaiz aqv. Daaih njien-youh dongh naaiv kuv jiex yaac daaih duqv nyanc jiex, maiv kuv yaac duqv nyanc jiex. Seix zaangc naaiv laaix mbuo mv hiuv hungx daaih. Hnangv hnoi mbuo mingh laangh haanz oc, mbuo haih doqc deix sou mv zien mv jaav, mbuo gorngv buatc nyungc haiz gorngv kuv haic aqv. Doic gorngv, buatc doic nyanc nyungc mbuo, mbuo mv caux doic nyanc nor, mbuo ganh gorngv, buatc doqc daaih haiz gorngv kuv nduov mbuo order nyungc daaih naaic, yie aav mv benx nyanc nzunc nor mbuo hnyouv sie oc. Yie duqv nzunc baav liuz naaic yie laapv dingc deix jauv oc, gorngv taux bun muoz-doic mbuo naaiv mbuo hngongx daaih. Mbuo nyei doic haaix nziaauc doic dorh mbuo mingh cuotv deic-bung lungh ndiev naaiv zoux hnyouv yaac baac, bieqc norm laangh haanz mingh oc. Ninh mbuo nyanc haaix nyungc kuv naaic hnangv daaih ninh mbuo nyanc nyanc zorqv kuv ninh mbuo daaih nyanc nyei hnyouv aqv. Meih nyanc nyungc mbuo nyanc nyungc lorqc, heuc ninh mbuo saangc duqv duqv nyungc aqv. Mbuo longx hnyouv yaac mv zeiz gorngv mbuo ganh zoux guai daaih aengx ganh zorqv menu daaih mangc mangc doqc doqc, nuqv duqv norm number daaih janx zoux daaih nor mv benx nyanc nor oc. Seix zaangc ndiev naaic, daaih hopv diuv, hopv diuv. Gengh hnangv naaic nor oc, mbuo mv duqv jiex fai yie duqv jiex nyei. Maaih deix mbuo haih doqc deix mv nzamv mangc nor, kuv aqv nyungc aqv. Mbuo nyanc nyungc mbuo saangc, mbuo saangc mbuo nyei saangc nyei naaic. O, cangx taux daaih aqv. Yie buo aax biei aax liuz torng yaac mv kuv, nyanc yaac haiz mv gaam mv gaam, mv zaamv mv zaamv nyei. Laengz zingh lorqc. Waac gorngv deix ziangh hnaangx gamh jauv yaac gorngv waac gorngv mv nangc dorng. Ih hnoi yie mbuo gox aqv, yie mbuo i hmuangv zuqc caux auv daaih, yie naaic dangh ninh mbuo gorngv waac bun mbuo muangx gaax, yie mbuo nyei benx benx yaac daaih yietc ceix aqv. Geix hoz ziouc Hnangv nor buangh, hnangv nor longc, hnangv nor daaih, hnangv nor yiem, hnangv nor nyanc doix zanc. Njien-youh ndongc haaix, waaic ndongc haaix. Hnangv haaix nor, mv hnangv mienh baac daaih hnangv janx lorqc, njien-youh lorqc. Mbuo mienh naaiv se dangx nyei. Daaih nzengc aqv. Nzengc aqv. Gorngv haaix dauh haih hiuv duqv ih hnoi, haih hiuv duqv njang hnoi nyei sic nor, dauh nor mv zuqc nzauh deix oc. Mbuo muoz-doic mv nzauh aqv. Gorngv haaix dauh hiuv duqv njang hnoi nyei sic, mv zuqc nzauh, dauh naaic gengh guai, gengh hiuv duqv taux dauh diex. Gorngv ninh ih hnoi hiuv duqv ih hnoi njang hnoi ninh mv hiuv, dauh buatc daaih caux mbuo leih mv go nyei. Fih hnangv nyei. Da'lov nzunc hov liuz mv deix nor mangc gaax. Mangc YouTube, muangx Janx gorngv daaih nzauh daaih, mbuo hngongx naaiv maah. Gorngv mv benx Meigaa mienh naaiv, duqv hnangv nor, ndongc haaix Janx-Lauv nyei aqv, fai hnangv nor mv hiuv. Mbuo ziouc benx Meigaa mienh lorqc. Mv hopv diuh yaac oix hopv, hopv camv ga'porqv mun. Mbuo yie longc mangc naaiv nyei computer oc. Hnoi daaih zuqc jienv naaiv mangc nzauh nyei. Nyanc hnaangx loh laaih, nyanc se nyanc goiv nyanc torng. Nyanc zuqc gong aqv, zoux zaangc. Laengz zingh mbuo muoz-doic gorngv mv nqemh mienh gox mienh nyei video, dongh mbuo daaih ติดตาม daaih caux yie taux ih zanc deix, mbuo tengx yie subscribe daaih bun yie, gan jienv yie daaih mangc. Zoux nzueic maaih, zoux oix mangc maaih, gorngv daaih maaih hlang maaih, maaih aiv maaih, gorngv daaih ganh hngongx waac maaih, gorngv daaih haaix joux benx longc, longc mv benx longc, tov zuiz guangc nqoi. Mbuo mienh naaiv daaih haaix jaax gorngv nor, mv maaih haaix dauh gorngv yietc liuz haih gorngv daaih zuqc, gorngv daaih joux joux benx longc nzengc nor, daaih mv maaih haaix dauh. 100 dauh nzengc maaih buo dauh mv bei, fai mv maaih dauh mv bei, mv hiuv oc. Laengz zingh oc mbuo muoz-doic aac, yiem njiec naaiv lungh ndiev. ขอขอบใจเด้อพี่น้องทุกๆ คน ให้มันมีโชคมีลาภ หาเงินหาทองไหลมาให้พวกเจ้า บ่ว่าสัตว์ใด สัตว์ mienh สัตว์ Laauv เผ่า Laauv เผ่า Hmong เผ่า อะหยังก็แล้วแต่ ให้พวกเจ้ามีบุญ มีบุญ มีคุณ มีลาภ มีโชค ไหลมาให้พวกเจ้า หาเงินหาทอง ได้มา หาเงินละลายแล้ว ได้เงินมาแล้วไปซื้อทอง เด้อ พี่น้องชาวลาว บ่ว่าอยู่ประเทศใด ขอขอบใจอ้ายวันดีเด้อ อ้ายวันดี ขอขอบใจทุกๆ คน พี่น้อง Iu-Mienh, Laauv, Hmong, ข้อยก็ดีใจหมดเด้อ ภาษาลาวบ่ได้หลายก็ได้น้อย ภาษา Hmong บ่ได้หลายก็ได้น้อยอยู่ ขอได้เข้ากินอยู่เด้อ ขอขอบใจ วันดีนี่ ไปบ่ได้แล้ว มาบ่ได้แล้ว โยมมาถึงอเมริกานี่ เดี๋ยวนี้ก็ ครอบครัวก็สบายอยู่ มีอยู่มีกิน สบาย บ่ทุกข์บ่ยากหรอก โอเคอยู่ เขาว่าโอเคนี่ ได้แล้วเนาะ คนเนาะ บ่ได้ติดหนี้ไผเนี่ย เขาว่าอยู่ได้แล้ว บ่มีไผจะมาฆ่าเจ้าได้ บ่ติดหนี้แล้วนะ ขอขอบใจพี่น้องทุกๆ คน อยู่ดีมีแฮง กินแซ่บ ฝันดีเด้อ บ๊ายบาย